Jimat punya cerita dengan judul Misteri Air Terjun Lirik. Saya sebagai penulis cerita ini berdasarkan pengalaman nyata dari seorang yang bernama Adi untuk Jimatres-Jimatres semua. Malam semakin larut. Suara jangkrik dan binatang malam saling bersahutan, mendendangkan irama malam. Kelip kunang-kunang di antara semak dan dedaunan, juga suara kepak sayap dan jerit kelelawar berusaha ikut menghias malam yang kian larut. Malam yang sangat mendebarkan, malam yang merangsang berdirinya seluruh bulu kuduk siapa saja yang datang. Itu adalah malam Jumat yang gelap. Kami menyusur sumber mata air Kerawak yang berada di kawasan perhutani di Kecamatan Singgahan, Tuban. Sumber mata air yang sangat dimitoskan karena keangkerannya. Diiringi suara gemercik air sumber mata air, kami mantap untuk membuktikan keangkeran tersebut. Yang mana tempat itu seringkali berkorban jiwa dan meninggal karena terpeleset batu yang licin ataupun tenggelam dalam sumber mata air yang dangkal ataupun di air terjun Lirip itu. Sebut saja Klim, perempuan asal Gresik juga tenggelam di air terjun Lirip, dan malamnya juga ada korban di sumber mata air Kerawak. Wajar saja malam itu ada aura hitam di tengah-tengah. Aura hitam yang jahat itulah kami berenam berusaha membuktikan kebenaran apakah seringnya terjadi insiden yang menyebabkan kematian ulah dari mereka para penghuni gaib mata air Kerawak. Setelah susah payah mencari titik keramat karena bebatuan yang ada di kawasan itu sangat licin, kami harus sangat berhati-hati. Setelah menemukan titik yang pas di sisi selatan sungai di Cerukan Tebing, dua orang di antara kami segera menyalakan pedupaan, sementara yang lain mempersiapkan diri. Kemenyan, madu, dan bur makro pun langsung ditebar di atas bara api. Beberapa batang yungsua pun dinyalakan menebar keharuman. Di tengah harum cendana, Kak Elizabeth Arden dan bau sangit asap kemenyan madu, kami berlima menyatukan rasa hening dan membisu. Karena di situ kami menyatukan rasa hening dan membisu. Meski ada mantra-mantra khusus yang terucap namun lirih sekali, hingga hanya tak akan terdengar meski kami saling duduk berdekatan.
Asap kemenyan semakin dalam merasuk ke pelosok area sumber mata air itu. Baru beberapa menit asap kemenyan mengusik malam, tiba-tiba saja dari sela-sela batu di pinggir tebing muncul sesosok kepala yang sangat mengerikan. Kepala dengan rambut awut-awutan. Itu pun disertai dengan kemunculan dua tangan yang kasar yang berkuku panjang hitam dan menjijikan. FM Istana Radio. Tatapan matanya terlihat sekali kemarahan yang dipendam. Kemarahan jin yang terusik dari tidurnya oleh bau sangit kemenyan. Bau sangit kemenyan tebal menyelimuti kawasan itu. Asap tebal tetap membumbung menyebar ke setiap pojok malam. Kami tetap pada posisi yang diam sambil melafazkan doa-doa. Semakin lama sosok mengerikan yang keluar dari rengkaan batu itu semakin jelas menampakkan tubuhnya. Tangannya yang berkuku hitam dan panjang berusaha menyentuh leher salah satu di antara kami. Sebut saja dia Idi, seorang kawan dari si Tayu Gresik. Belum lama tiba-tiba seorang kawanku jatuh dan langsung roboh. Bersamaan itu sosok gaib yang bertampang sangat mengerikan itu langsung menghilang oleh tas. Sementara itu kawanku itu pun langsung mengerang-rang. Beberapa orang di antara kami segera memegangi tubuhnya yang gempal itu. Namun begitu kekuatan dia mendadak sangat luar biasa. Dia mengamuk dengan kerasnya sehingga beberapa orang termasuk saya sebagai penulis sangat kewalahan. Rupanya tubuh temanku itu dirasuki jin salah satu pentolan penguasa tempat mata air Kerawak itu. Setelah berhasil kami tenangkan tubuh temanku, kami bawa agak menjauh dari lokasi rengkahan batu itu. Namun sebelum dia berhasil kami tenangkan dan mengusir kekuatan jahat yang ada pada dirinya yang bersemayam di tubuhnya itu, sempat dua orang di antara kami yang dibuat pingsan olehnya. Dua orang kawan kami bersamaan diserang oleh jin-jin pembantu di tempat itu. Bersamaan dengan itu pula muncul sesosok wanita dengan rambut panjang tergerai. Mukanya sangat cantik berkemben dengan jari yang menutup hingga dada. Tampak sekali seperti dalam film-film zaman kerajaan. Seorang putri kerajaan kalau saya menggambarkannya. Sosok itu adalah sosok jin penguasa area itu yang meliputi penguasa juga air terjun Lirip yang terkenal itu. Sekedar informasi, mata air Kerawak itu adalah sumber utama dan alirannya ke air terjun Lirip. Sosok itu memang seringkali muncul menampakkan wujudnya. Banyak warga sekitar areal mata air dari Karawak dan Lirip itu mengaku pernah bertemu sosok misterius itu. Akhirnya dua orang di antara kami menunggui Idi yang sudah sadar ke tempat mushola kecil di lokasi itu. Tinggal kami bertiga melanjutkan ritual untuk mencoba berdialog dengan penguasa itu. Sekedar untuk ingin tahu apa yang menyebabkan di sumber air Kerawak ini seringkali terjadi musibah meninggal.
Singkat cerita, sosok wanita cantik itu rupanya yang sebagai ratunya bangsa jin di area itu yang meliputi air terjun Lirip juga. Dia dan para penghuni-penghuni gaib di situ tak akan berbuat demikian jika saja masyarakat tidak merusak rumahnya yang dalam hal ini adalah pohon-pohon tua yang ditebangi sembarangan. Juga banyaknya anak-anak muda yang memanfaatkan lokasi yang teduh, sepi untuk berbuat yang melanggar norma. Dia berjanji juga tak akan mengusik manusia jika saja mereka juga menghargai keberadaannya. Wallahu alam bishawab. Namanya juga bangsa jin yang terbekali oleh nafsu juga. Dia juga memberikan sebuah informasi jika makhluk-makhluk yang mendiami tempat itu dan terusik keberadaannya sebenarnya telah memberi pertanda jika sumber air yang mengalir di Kerawak akan keruh beberapa saat. Ini adalah pertanda awal dari murka mereka. Sekali lagi sosok wanita cantik itu juga menyanggupi akan mengendalikan makhluk-makhluk air yang bercokol di area itu. Kita bangsa manusia pun menghargai habitatnya. Setelah sosok wanita cantik itu merasa cukup menyampaikan pesannya, dia pun berpamitan pergi dan mengatakan jika kawan kami yang kerasukan pada awal ritual tadi adalah sebagai peringatan jika bahwasanya di sekitar itu memang ada aktivitas kehidupan meski pada dimensi yang berbeda. Dan karena kami tidak ada maksud jahat di lokasi itu, sebelum dia pergi sempat menitipkan sebilah tombak kecil pada kami yang kebetulan dia mengulurkan pada saya, dan saya menyimpannya sebagai kenang-kenangan dari sosok misterius yang tidak mau menyebutkan namanya itu. Dia hanya mengatakan sebagai penguasa di sini tanpa menyebutkan nama. Kami pun menyudahi acara yang sangat mendebarkan itu, pulang dengan membawa sebuah pengalaman yang sulit untuk saya lupakan. Semoga cerita singkat ini menjadi telah hidup untuk kita, untuk lebih arif pada alam, karena saya yakin karena kearifan lokalah yang sedikit banyak membuat alam kita lestari. Masih mengingat pesannya, jangan sampai mengusik tempatnya, sebab kalau diusik mereka akan mengamuk. Inilah cerita saya untuk Tim Jimat.